बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना मुहम्मद। हदीस नंबर सही बुखारी, हदीस नंबर 37, अरबिक, उर्दू एंड इंग्लिश। حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई रमज़ान में रातों को ईमान रखकर और सवाब के लिए इबादत करे उसके अगले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। सही बुखारी, हदीस नंबर 37। Narrated Abu Huraira, Allah's Apostle said, whoever establishes prayers during the nights of Ramadan faithfully out of sincere faith and hoping to attain Allah's reward, not for showing off, all his past sins will be forgiven. Jazakumullahu khair. Sahih Bukhari, Kitab al-Iman, Hadith number 37.